Kumusta kadagiti amin nga gagayem ken kakabsat mi. Sapay la kuma nga iti parabor ken bendisyon ni Apo tayo ket sumangbay ti tunggal may sakada tayo. Maragsakan tayo ngayon tayo may pagserbik kada kayo dagiti sao ti Apo. Akas kuna tinasantuan nga kasuratan nga ti tao saan lang agbiag babaan ti tinapay no dikit kastamet babaan kadagiti sao ti Apo. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket sakbay ngayon tayo ipakamu dagiti kiddaw ken dawat tayo kinkuana. Intayo italek daytoy nga aramid babaan ti kararag. Agkararag tayo. Apo Dios nga manakabalin iti amin. Na marsway ti langit ken iti daga ing kami Apo italek iti amin kinka. Tasika iti Dios nga aramid kada kami. Awan iti mabalingimi nga maaramidan, no dikit babaan iti pamatimikin ka, sika ti agaramid kada kami. Isungay talek mi iti so amin kin ka Apo, daytoy tikid daw ken dawat mi tinaga ni Kristo nga Apo mi. Amen. Intay basaan iti surat ni Pablo, kadagiti Colosas Kapitulo 4, ti versikulo 2, ingana 3. Agtalinaed kayo iti kararag, nga agsalukag kayo kingkwana, ama pakuyugan dagiti panagyaman. Nga idawdawatan da kami met, tapno ti Diyos, ilukatan na kami, iti may saarwangan, amay paay ti sao, tapno ipalawag mi ti palimad ni Kristo, agapo kingkwana nakawaranak. Ti maaramid iti panagkararag. Daytoy tinaysurat ni Apostol Pablo kadagiti kakabsat iti Colosas. Ket adda ti kiddaw ni Apostol Pablo kadagiti kakabsat. Nga iti kunana iti bersikulo 3 nga idawdawatan da kami met tapno ti Dios ilukatan na kami ti may saarwangan amay paay iti sao. Mataydayaw ti Apo Dios. Intayong basaan, iti naisurat, iti libro iti Apokalipsis Kapitulo 3, iti versikulo 8. Noan niya iti maramid, iti panagkararag, iti umuna kunana kakabsat, daytoy iti manglukat, iti ruangan, iti pamati. Kunana to'y siyak amok dagiti aramid mo, at to'y ingkabil ko iti sangwanam iti may saarwangan asilulukat. Isu nga awan makairikap to, taadda basit apan nakabalin mo, ket salamet mutam iti saok, ket di ka naglibakan iti nagan ko. Iti kunana to'y inkabil ko iti sangwanam iti may saarwangan asilulukat. Ket amun tayo, noan niya daytoy ruangan nga naluktan, akas kung kuna iti sao ti Apo, na isurat ni Apostol Pablo, kadagiti umuna nga Korinto, iti Kapitulo 16, iti versikulo 9. Tanaluktan kanyak ti maysa arwangan, adakkel ken paglaingan, ket dagiti kabusor aduda. Daytoy ti kuna, iti surat ni Apostol Pablo, nga iti kuna natoy nalukatan kanyak iti maysa arwangan, ket anya daytoy arwangan nga nalukatan, iti kunana to'y surat na kadagiti Colosas Kapitulo 4, ti versikulo 3. Ngayon dawatan da kami met, tapno ti Diyos ilukatan na kami ti may sa arwangan, amay paay iti sao. Tapno ipalawag mi ti palimad ni Kristo, agapo kingkwana nakawaranak. Anya ti kunana ti may sa arwangan, amay paay iti sao. Ket ni Apostol Pablo na isurat na kadagiti aramid Kapitulo 14 ti versikulo 27. Iti kunana toy, ket idi anakagdengda ken naornong da iti iglesia sinarita da kadagiti amin a bambanag nga inaramid ti Dios nga inaramat na ida ken no kasano ti pananglukat na iti ruangan ti pamati kadagiti hintil. Dito gayam ruangan nga nalukatan iti kunan iti ruangan iti pamati. Mataydayaw
ti Apo Dios. Ket intayo basaan iti maysa nga pagtuladan no kasano nga iti panagkararag ket nangaramid ang manakabalin kadakwada. Ni Apostol Pablo iti kunana toy dagiti aramid kapitulo 16 iti bersikulo 12 enggana ti 15 ket manipud ijay napankam ijay Pilipos isu nga umuna nga ili ti dayjay abiddeng ti Macedonia may sa adaga nga iturayan ti Roma nagyangkam iti daytoy nga ili iti sumagmamano nga aldaw. Ket iti aldaw apan naginana rimwar kami iti ruangan iti igid iti maysa a karayan. Isu impapanmi nga adda disu a pagkararagan. Ket timmagaw kami ken kinasaumi dagiti babae nga immay. Daytoy kakabsat iti kinuna ni Apostol Pablo nga babaen iti panagkararag ken iti sao ti Apo daytoy iti nangaramid kadagiti nagdengeg iti sao ti Apo. Akas ken ni Lydia iti kunana toy dagiti aramid kapitulo 16 iti bersikulo 14 ket dinengeg na kami iti maysa a babae a managan Lydia managlako iti pagan-anay Alienso taga ili ti Tiatra maysa a babae a managbuteng iti Dios tati puso na linuktan ni Apo tapno imatangan na dagiti sawsawen ni Pablo. Ket idi anabaw ti saran agraman kadagiti kabalay na nagdawat kada kami akong kunana no impatuyo amamatiak iti Apo sumrakay iti balay ko ket agdagos kayo ket impapilit na kada kami. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga daytoy iti maaramid iti panagkararag ni Apo lukatan na iti ruangan iti pamati. Isu nga babaan iti panagkararag ken iti sarita ti Apo wenno ti sao ti Apo nga may kaskasaba kadagiti tattao daytoy iti magararamid tapno ti kasta dumteng kada tayo saan laeng nga dagiti kasapsapulan iti maypaay iti bagi tayo no dikit di kastamot iti kapapatgan nga sagot ni Apo iti makungkuna nga panakaisalakan iti kararwa tayo. Akas iti napadasan ni Lydia ni Apo babaan iti kararag ken iti sao ti Apo ni Apo isu iti nanglukat iti puso na iti kunana toy sao ni Apo dagiti aramid 16:14 ket dinengeg na kami iti maysa a babae a managan Lydia maysa a babae a managbuteng iti Dios at ti puso na niluktan ni Apo gayam isu iti mangluklukat iti puso iti maysa nga tao. Pataydayaw ti Apo Dios. Ket naaramid nga ni Lydia ket nabautisaran agraman kadagiti kabalay na dimting kadakwada iti makungkuna nga panakaisalakan. Madaydayaw ti Apo Dios. Daytoy ti maysa nga maaramid iti panagkararag dumteng iti panakaisalakan ti tunggal maysa. Akas day surat met ni Apostol Pablo kadagiti taga Roma kapitulo 10 bersikulo 1 ingganat 2 iti kunana ti kakabsat tarigagay ti puso ken ti dawat ko iti Dios may paay kadakwada tapno may salakan dakuma. Daytoy iti tarigagay ni Apostol Pablo iti panakaisalakan dakuma. Kadagiti gagayon tayo. Daytoy iti tarigagay iti puso tayo nga iti tunggal may sakada tayo ket dumteng iti panakaisalakan. Salaan kadagiti na duma-duma nga pigad wenno na duma-duma nga saksakiten ken kasapsapulan tayo no dikit akas kuna nakakapsat iti sano ni Apo nga dumteng kumakada tayo iti panakaisalakan nga aggapo ken ni Apo iti panakaisalakan iti kararwa tayo. Tayti kunana ni Apostol Pablo tak paneknekak ida nga darigtada amay papan iti Dios ngem saan a manayurot iti sirib.
Madaydayaw ti Apo Dios. No kasano nga ni Apo iso ti aramid kada tayo. Iti kunanat di may kadwa nga Korinto kapitulo 6 versikulo 2, takunana iti tiyempo a panakaypaay na diningag ka ket ti aldaw ti panakaysalakan tinulungan ka. Amo tayo ni Apo tayo, iso iti tumultulong kada tayo. Nga babaan iti panagkararag, iti kunana kakapsat dumteng tiptulong ni Apo kanya tayo. Ket adtoy ita iso ti tiyempo a may parbeng, adtoy ita iso ti aldaw ti panakaysalakan. Daytoy iti kuna ni Apo tayo, daytoy ti aldaw iti panakaysalakan. Anya daytoy panakaysalakan nga kung kuna ni Apo tayo, iti panakaysalakan iti kararwa tayo. Tati kuna iti sao ti Apo, iti Marcos kapitulo 8 ti versikulo 36. Iti kunana to'y taan niya ti malakam ti tao, iti panakaala na ti amin na lubong, ket mapukaw na met, iti biyag na. Iso nga ni Apo tayo nga Isu Kristo, mangipatpateg kada tayo. Ti Diyos mangipatpateg kada tayo, managayat kada tayo, no kasano ni Apo tayo, iditatipay sa nga lubungan ni Suna, inay surat ni Apostol Mateo kapitulo 9 ti versikulo 35 inggan 38. Iti kunana ti ket ni Jesus linawlawlaw na dagiti amin nga ilili ken porporok. Mangisursuro kadagiti sinagoga da ken mangikasasabati na imbag adamag ti pagarian ket pinapaimbag na amin na sakit ken amin akita ti an-an na yan. Ket idi makita na dagiti adu unay at tao semnek ti asin na kadakwada gapo tanalidayda ken nawarawarada akasla karkarnerong awan pasturda. Idin kunana kadagiti adalan na pudno at ti anyen ado ngem basit da dagiti agani. Dawatin yung arod ti Apo ti anyen tapno mangibaon kuma kadagiti agani ti paganyan na. Madaydayaw ti Apo Dios. Daytoy iti panangipakita ti Dios iti panangipateg na kada tayo nga tattao. Ta saan na nga kayat nga ti siya sino man ket mapasamak no dikit di pagayatan ni Apo nga amin kuma nga tattao ket may salakan kuma. Madaydayaw ti Apo Dios. Saan laeng nga ipatpateg ni Apo iti bagi no dikit kastamet iti kararwa tayo. Iti kunanat to'y may katlo nga surat ni Apostol Juan kapitulo 1 ti versikulo 2 ay ayatek siyak dawatek iti Dios aromang ay kakadagiti so amin na mambanag ket adda kuma salon at mo akasmet iti irarang ay iti kararwam. Madaydayaw ti Apo Dios. Daytoy kakabsat iti pagayatan ni Apo tayo nga saan laeng nga romang ay tayo iti amin nga bambanag. Ammo tayo kayat tayo iti panagrang ay dumteng kada tayo. Isungag salukag tayo aramiden tayo ti amin nga pamuspusan, tapno rumang ay iti panagbiag tayo. Ngem sa Allah ang gayam, nga pagayatan ni Apo nga rumang ay iti bagi tayo, iti kunanat ti kakabsat, iti kararag, dagiti adipen ni Apo tayo, dagiti apostol, nga dawaten da iti Diyos. Nga iti kunanat ti rumang ay kayo, dagiti isu amin na bambanag, ket adda kuma salon at mo, akasmet iti irarang ay iti kararwam. Madaydayaw iti Apo Dios. Isu nga tatagagayem ken kakabsat. Anya iti kasapsapulan tayo. Ni Apo amuna no anya iti kasapulan tayo. Ket ni Apo addaan iti insagana na nga parabor kada tayo. Sungbat kadagiti amin nga kasapulan tayo. Ngem sapay lakuma akas iti kararag ni Apostol Juan no kasano iti panagsalon at uno panagrang ay iti so amin nga bambanag kada tayo kastamot kuma iti panagsalon at iti kararwa tayo. Madaydayaw ti Apo Dios agkararag tayo. Apo Dios nga manakabalin iti amin italekmi iti amin nga kiddaw ken dawat dagiti gagayem mi. Tasika ti Diyos nga makaammo, awan iti palimid, nga awan Apo, amin ket ammom. Tasika ti Diyos nga manakabalin, italek mi iti amin kin ka, ket sapel akuma,
nga dagiti kiddaw ken dawat dagiti gagayem ken kakabsat mi, sika kuma iti mangipaay iti sungbat kadakwadak. Parabor ken bendisyon, ipaay mo ti tunggal maysa, dayti Apo iti kararag mi tinaga ni Kristo nga Apo mi. Amen.